Pantau kembali bangun. Pak Maulana. Abang, aku mau belajar ngadep, Bang.